Marisa, mira cómo creció la cabrona. ¿Te crees que rompí tú, cabrona? Yo no me toca, bebé. Me pone el algo. Cabrona, no. A ver, ya la duda, no es. A ver, eso para que papá, mira, mira, cabrona, mira, mira cómo ataca, mira. Mira cómo ataca. Eres cabrona, cómo ataca. Parece un pituto. Cabrona, coquisita, ¿no? Si Vanessa, mira ahora será Víctor Color, échate para esta putipa que peor que eche la cámara. Quiero ver rostro, ven para acá. Tú. Ay, que te vea, ay, pecado también. Ya te hemos vuelto mucho. Quiere dormir. Ahora da mordido, quiere dormir. 2 meses tiene, 2 meses, yo no sé cuánto tiene. Esa niña pequeña, mira, para te chupa, ahí chupa que te chupa, de que quiere mi verdad. Baja el video.